bonsoir et bienvenue sur Histoire murmurée. Chaque soir, je vous ouvre les portes d'un univers de récits doux et apaisants pensés pour vous aider à relâcher la journée, à vous détendre et à trouver le sommeil. Si ces histoires vous plaisent, n'hésitez pas à vous abonner, à laisser un like, un commentaire et à les partager autour de vous. Alors, installez-vous confortablement, car l'histoire de ce soir commence maintenant. Tu te réveilles avec le goût de la poussière dans la bouche et une chaîne qui te mord la peau au niveau du cou. La lumière qui filtre par une meurtrière est sale, comme si même le soleil avait appris à garder ses distances ici. Autour de toi, il y a des silhouettes qui se confondent avec la pénombre, des respirations saccadées, des gémissements. Ton front est collé à la paille humide, ton corps pèse plus lourd que la veille, comme si quelque chose avait essayé de t'ôter la force pendant ton sommeil. Tu te redresses en tenant ta nuque, le métal claque, court sur la pierre, et la douleur te rappelle que tu es bien réel. Tes mains cherchent, maladroites, et trouvent les anneaux froids qui relient ton poignet à celui d'un autre homme. Un bruit de chaîne réveille une voix rauque à côté de toi. « Fais pas de bruit, dit la femme. Ils entendent tout. » La femme a la voix utile des gens qui ont appris à protéger leur souffle. Elle t'aide à tourner la tête. Ses doigts sont secs et fendillés. Ses bracelets de cuir ont connu plus de saisons que toi. Elle ne te demande pas d'où tu viens. Ici, les histoires ne servent qu'à donner envie aux gardiens de se divertir. Tu te souviens par fragments. Il y a eu du sang, des cris au loin, une bannière qui s'est couchée. Il y a eu des hommes qui t'ont poussé à genoux et un échange de regards qui t'a vidé d'un nom. Tu as marché jusqu'à perdre la tête et dans le marché, on t'a vendu comme un outil. Tu as appris à compter la valeur de ton corps en coups et en jours. Le bâtiment, tu te trouves sans la sueur figée et l'urine. Les murs sont épais, mais la froideur qu'ils retiennent n'est pas la protection des pierres, c'est l'indifférence. Quelqu'un tousse, longtemps. Les étincelles de voix qui s'élèvent se brisent, aussitôt comme si parler était un luxe auquel personne n'avait droit. Tu t'appelles comment? Tu demandes, parce que trouver un nom calme quelque chose en toi. Doria, répond la femme. Et toi? Mais elle a déjà fermé les yeux, comme pour t'éviter le moment où tu pourrais dire ton nom et le perdre. Tu hésites. Un nom, ici, c'est une signature qu'on prélève. Tu ravales ce geste d'identité. Ton prénom n'appartient plus qu'à la mémoire qui te reste et à ces instants où la nuit t'autorise à te souvenir sans qu'on t'y force. Un claquement de porte, des pas lourds résonnent dans le couloir. Les voix du dehors sont nettes, nettes comme des ordres. Une lampe passe, projetant des silhouettes qui glissent le long des murs. Les gardiens s'arrêtent devant la rangée de captifs, leur visage à moitié éclairé des voiles des dents serrées. Tu imagines l'odeur du marché, l'odeur des cuirs neufs et des pièces brillantes. Tu te demandes combien on t'a payé. Ton esprit calcule malgré toi. On achète une force, on vend une fatigue. Tu sens la colère monter, pas la haine naïve d'avant, mais une colère froide et pratique, une sorte d'inventaire froid où l'on évalue tes os et tes muscles comme on pèse des sacs de blé. Debout, ordonne une voix qui n'aime pas qu'on hésite. Tes muscles protestent. Se lever semble être une prouesse. Autour de toi, des corps se dressent, certains boitillants, certains tellement abîmés que se tenir droit relève de la comédie. Les gardiens poussent, giflent, un gémissement fuse et un homme tombe. On le relève sans ménagement. Un surveillant passe sa main sur sa nuque et rit. La femme près de toi murmure une sentence qui n'a rien d'apaisant. « Cache ton regard, dit-elle. Quand les maîtres regardent, ils cherchent un trésor
ou une menace. Les deux peuvent te tuer. Tu te forces à regarder ailleurs, à compter les tuiles du sol, à écouter le rythme, à te raccrocher à la respiration de l'homme enchaîné à toi. Ce contact te rappelle que tu n'es pas seul ici, même si la solitude est la seule chose que chacun partage pleinement. Un enfant passe par l'embrasure, les yeux encore collés par le sommeil. Il porte un seau. Son visage est jeune, mais ses mains montrent déjà la dureté de ceux qui ont appris vite. Il te jette un regard curieux, aussitôt balayé par un ordre du gardien. Les vies ici se drapent d'une pension de silence. Même les yeux apprennent à ne rien dire. Tu te demandes combien de temps tu vas rester ici. Un jour, une semaine, une vie? Le temps se dissout dans l'attente. Tu as connu la liberté. Aujourd'hui, tu tiens des souvenirs comme on tient des fragments de verre. En faisant attention de ne pas se couper, un bruit de chaîne trop proche t'arrête. Un autre prisonnier, un homme que tu n'avais pas encore vu, se frotte les côtes, ses dents claquent de froid ou de peur. Tu ne sais pas. Il chuchote quelque chose à l'oreille de la femme. Ils échangent un mot, un geste bref. Le mot est une lueur. Marcher. Ton corps se tend. Le mot résonne comme une sonnette que l'on oublie chez soi et qui se rappelle au pire moment. Tu commences à ressentir le goût métallique du destin. Ce goût qui n'annonce jamais rien de bon. Un gardien s'approche, sa cape claque, la chaîne autour de ton cou te tire vers l'arrière. Il renifle comme si tu portais sur toi une odeur particulière, une marque qui permettait d'identifier les moins utiles. Ses doigts passent sur ta joue, puis il ricane. Nouveau de la saison, marmonne-t-il. Varro veut voir tout le monde avant le décompte. Le nom tombe comme une pierre. Tu n'as jamais entendu ce nom jusque-là, mais quelque chose s'enroule immédiatement autour de toi. Varro, l'homme qui détient le pouvoir ici, l'homme qui possède les regards et décide des sorts. Une peur ancienne te traverse la colonne vertébrale, pas celle d'un simple surveillant, mais celle de quelqu'un qui s'est tranché l'avenir d'un seul geste. On pousse la rangée vers l'embrasure. La lumière devient plus forte, brûlante et froide en même temps. Les chaînes grincent. Tu sens que chacun retient son souffle, que chacun recoue sa propre histoire pour qu'elle ne ressemble pas à une menace. Les murs semblent se rapprocher. La porte s'ouvre sur la cour. L'air y est plus vif, mais il ne sent que l'odeur du travail et la promesse d'un sort. Des silhouettes se pressent, des voix s'élèvent, et à l'autre bout de la cour, un homme se détache. On dirait une tache d'ombre noble. Sa toge est propre. Ses sandales n'ont pas connu la poussière de ce lieu. Il ne se déplace pas comme les autres. Il crée un silence quand il avance. Tu sens le cœur tambouriner contre ta cage thoracique. Tout ton passé militaire, tout ce que tu as appris pour survivre sur un champ de bataille devient un outil inutile ici. Tu es nu devant le regard d'un homme qui n'a jamais tremblé. La femme qui t'a parlé presse ta main, un dernier contact humain qui veut te dire qu'il faut tenir. Elle lève les yeux vers l'homme, puis vers toi, et son message est simple et terrible. Fais attention à ce qu'il a dans les yeux, dit-elle. Il connaît déjà tes faiblesses. Les gardiens ordonnent un alignement. Les chaînes vous tirent comme des bêtes en ligne. Tu te tiens droit parce que rester plié serait avouer quelque chose. L'homme s'arrête devant la rangée, regarde d'un à un, comme on passe des doigts sur un tissu pour en connaître la qualité. Quand son regard descend vers toi, tu sens le monde se réduire à ce moment précis. Il sourit légèrement, un sourire qui n'atteint pas ses yeux. Sa voix est calme, trop calme. Varro, dit un garde en présentant le nom comme une clé. Tu n'entends pas encore ce qu'il dit, mais tu le sens. Une décision se forme. Et avec elle, le cours de ta vie bascule. Les chaînes grincent plus fort, ta poitrine se serre. Un murmure parcourt la foule d'esclaves. Quelque chose va se décider maintenant.
La cour s'était figée. Chaque pas de l'homme en toge blanche résonnait comme un rappel cruel de l'ordre du monde. Lucius Varro n'avait pas besoin de lever la voix ni de menacer. Sa simple présence suffisait à imposer la soumission. Les esclaves baissaient la tête, certains fermaient les yeux, d'autres retenaient leur souffle. Tu sentais que, déjà, le silence l'accompagnait partout comme un vêtement invisible. Varro s'approcha. Son visage était parfaitement rasé, ses cheveux noirs ramenés en arrière avec soin. Rien ne dépassait, rien ne trahissait l'ombre d'un désordre. Ses yeux, sombres et perçants, ne semblaient pas seulement regarder, ils semblaient calculer. Tu eus la sensation qu'il lisait en toi comme on lit les lignes d'un inventaire. « Celui-là, dit-il d'une voix posée, en te désignant. Amenez-le. » Ton cœur s'arrêta un instant. Les gardiens t'agrippèrent par les bras et te poussèrent en avant. La chaîne tira brutalement, forçant Doria et les autres à reculer, mais les surveillants détachèrent ton anneau du groupe pour t'isoler. Le froid du métal glissa sur ta peau quand tu fus arraché à la rangée. Varro ne te regardait plus. Il avait déjà reporté son attention sur un autre esclave, plus maigre, dont il examina le dos marqué de cicatrices. Pourtant, tu savais qu'il n'avait pas besoin de te fixer plus longtemps. Son choix était fait. On te conduisit vers le centre de la cour. Là, un surveillant posa une main lourde sur ton épaule pour t'obliger à t'agenouiller. Tu entendis la respiration haletante des autres derrière toi. L'air sentait la sueur et la poussière chauffée par le soleil. Varro fit quelques pas autour de toi, lentement, comme un homme qui jauge la solidité d'un animal qu'il s'apprête à utiliser. « Tu es solide, dit-il. Tes bras parlent pour toi. Mais nous verrons si ton esprit comprend aussi vite que tes muscles. » Il ne criait pas. Sa voix était basse, maîtrisée, mais chaque mot portait l'assurance de celui qui décide de la valeur d'une vie. Tu sentis la brûlure d'une colère sourde monter dans ta poitrine. Tu voulais relever la tête, croiser son regard, lui montrer que tu n'étais pas un objet. Mais Doria avait raison. Ses yeux pouvaient tuer une volonté. Tu te contentas de rester immobile. Tiberius, fit Varro en appelant le surveillant le plus proche. Celui-ci sera affecté aux travaux du domaine. Qu'il apprenne vite, qu'il obéisse mieux. Sinon, il finira comme les autres. Un simple geste de la main. Puis, il tourna les talons. Sa toge blanche flottant derrière lui comme une traînée de mépris. Les gardiens éclatèrent d'un rire bref, satisfaits de voir un nouveau venu ajouté à leur champ de contrôle. Tiberius s'approcha. C'était un homme large, à la mâchoire épaisse, au visage taillé par les coups et la cruauté. Son regard brillait d'un plaisir malsain, celui d'un homme qui aime rappeler qu'il est maître dans l'ombre d'un plus grand maître. « Tu m'as entendu, chien, grogna-t-il. Ici, c'est moi qui commande tes journées. Et tu vas vite apprendre que je n'ai pas la patience de Varro. » Il posa une main sur ton épaule, non pas pour guider, mais pour peser, pour rappeler la domination. Ses doigts s'enfoncèrent dans ta chair, puis il te redressa brutalement et te tira vers l'un des bâtiments. À l'intérieur, la lumière était tamisée par des ouvertures hautes. Tu découvris une pièce remplie d'outils, de pioches, de bêches, de cordes usées. L'odeur du bois humide et du fer rouillé emplissait l'air. Des esclaves s'activaient déjà, certains transportant des paniers de pierres, d'autres réparant des claies ou broyant du grain. Leur visage était terne, lavé de toute expression autre que la lassitude. Tiberius claqua dans ses mains. « Voilà un nouveau !» cria-t-il. « Un provincial, comme vous aimez les appeler. Regardez-le bien, parce qu'il va apprendre à vous imiter, ou il servira d'exemple. » Quelques regards se levèrent vers toi.
Certains ne montrèrent rien. D'autres, au contraire, te jaugèrent avec une curiosité inquiète. Parmi eux, un jeune homme au regard vif esquissa un sourire en coin. Tu compris plus tard qu'il s'appelait Caius. Mais à cet instant, il se contenta de te fixer, comme si ton arrivée avait allumé une idée dans son esprit. On te plaça devant une pile de pierres. Tibérius te tendit une corbeille en osier. Tu transportes ça jusqu'au mur nord. Tu ne poses pas de questions. Tu ne t'arrêtes pas avant d'en avoir vidé la pile. Tu sentis l'odeur de ton propre corps monter déjà, le mélange de poussière et de sueur qui allait devenir ton vêtement quotidien. Tes mains attrapèrent la corbeille. Le poids était écrasant. Tes bras, encore marqués par les jours de marche et de faim, tremblaient sous la charge. Tu fis quelques pas. La pierre grinça. Le sol te glissa presque sous les pieds. Mais tu tins bon. Tu sentis le regard de Tibérius dans ton dos, pesant, prêt à frapper au moindre faux mouvement. Tu traversas la cour intérieure et atteignis le mur. D'autres esclaves y déposaient leurs charges, leurs gestes mécaniques, comme une prière répétée 1000 fois. Tu vidais la corbeille, et déjà un surveillant te renvoyait en arrière. La tâche était claire, remplir, porter, vider, recommencer. Les heures s'étirèrent ainsi, interminables. Ton dos se couvrit de sueur, tes mains d'ampoule. Chaque fois que tu posais la corbeille, ton souffle se faisait plus court, ton corps plus lourd. Mais tu ne cédais pas. L'orgueil, ou peut-être l'instinct de survie, t'obligeait à tenir. À un moment, alors que tu redressais la corbeille vide, Caius passa près de toi. Sa voix fut basse, rapide, presque avalée par le bruit ambiant. « Tiens bon, dit-il. Ici, tu dois survivre, pas briller. Retiens ça. » Puis il s'éloigna, un sourire ironique aux lèvres. Ces mots restèrent accrochés dans ta tête. Survivre, pas briller. Tu compris alors que le regard du maître, les ordres de Tibérius, les chaînes, tout cela ne constituait qu'une première couche. La vraie bataille se trouvait à l'intérieur. La bataille entre l'homme que tu avais été et l'esclave que tu étais forcé de devenir. Le soleil descendait lentement. Tes bras tremblaient, ton souffle brûlait ta gorge. Quand enfin la pile de pierres fut terminée, Tibérius s'approcha à nouveau. « Pas si faible finalement, » dit-il en te donnant une tape violente dans le dos. « Mais rappelle-toi, demain sera pire. » Tu savais qu'il disait vrai. Chaque jour serait pire que le précédent. Mais ce jour-là, au moins, tu avais tenu. Et dans ce monde de chaînes, tenir suffisait pour rester debout. La première nuit dans la chambrée des esclaves fut une torture sans coup. Les corps entassés respiraient l'un contre l'autre, et chaque soupir se mêlait au grincement des chaînes. La chaleur étouffante se collait à ta peau, mais tu n'osais pas bouger. À chaque mouvement, tu réveillais un voisin, et le silence inquiet se brisait en grognements fatigués. Ton ventre criait plus fort que les chaînes. Tu n'avais rien avalé depuis la veille, et les marches, la poussière, le travail imposé avait vidé jusqu'à ton souffle. Dans l'obscurité, tu entendais d'autres estomacs se plaindre. C'était un concert de gargouillements étouffés, un langage universel qui disait la même chose. La faim est une arme plus puissante que le fouet. Au matin, le bruit des clés fit sursauter toute la chambrée. La porte grinça, et un gardien jeta un seau au milieu du sol. L'odeur acide du pain rassis et du gruau trop liquide se répandit aussitôt. Les esclaves se précipitèrent. Tu hésitas, surpris par cette ruée. Doria, qui était restée près de toi, te poussa doucement. « Si tu veux manger, dépêche-toi, » dit-elle. « Ici, celui qui attend trop n'a plus rien. » Tu te jetas dans la mêlée. Les bras se tendaient, les doigts plongeaient dans la bouillie,
chacun essayant de saisir une part qui tienne plus qu'une bouchée. Tu parvins à attraper un morceau de pain dur, à moitié moisi sur le bord. Le goût te fit grimacer, mais tu l'avalas avec une avidité animale. Autour de toi, les autres engloutissaient leur part en silence. Personne ne parlait, parce que parler donnait le temps à la faim de rappeler sa présence. Une fois le seau vidé, les gardiens claquèrent leurs bâtons contre le sol. « Debout, chien !» hurla Tiberius. « Le domaine ne s'entretient pas tout seul. On vous fit sortir. » La lumière du matin brûla tes yeux encore alourdis par le manque de sommeil. On t'assigna au champ d'olivier, une pente pierreuse où des centaines d'arbres s'étendaient. Les troncs noueux semblaient tordus comme les mains de vieillards. Tu découvris ton outil du jour, une houe lourde, émoussée, dont le manche était déjà poli par des années de mains usées. Tiberius surveillait la rangée d'esclaves alignés. Son fouet battait déjà l'air derrière lui, comme un serpent prêt à mordre. « Creusez !» ordonna-t-il. « La terre doit respirer, et que je ne vois personne se reposer avant que le soleil ne soit au sommet. » Tu te mis à gratter la terre sèche. Chaque coup faisait vibrer tes bras, tes épaules, ton dos. La poussière s'élevait et collait à ton front. Ton souffle devint court au bout de quelques minutes. Ton estomac, presque vide, protestait. Tu avais l'impression de creuser autant dans la terre que dans ton propre corps. À ta gauche, Caius maniait sa houe avec une énergie féroce. Ses gestes étaient rapides, nerveux, comme si la rage seule le faisait tenir debout. Il te jeta un regard et lâcha, entre deux coups. Voilà notre récompense. Le pain le matin, la sueur toute la journée. Garde ça en tête, Marcus. Ici, ton corps est ton salaire, et ton salaire est toujours payé en retard. Tu ne répondis pas. Tu te contentas de continuer à creuser, les muscles en feu. Mais ces mots se plantèrent dans ta tête comme des clous. Les heures s'allongèrent. Le soleil monta au-dessus des oliviers, transformant l'air en brasier. Tu avais la gorge sèche, tes lèvres craquelaient. Les esclaves ployaient sous le poids de la fatigue. Certains ralentissaient, d'autres tombaient à genoux un instant avant de se relever sous la menace du fouet. Un vieil homme à quelques rangées plus loin s'effondra complètement. Sa houe glissa de ses mains et son corps resta étendu dans la poussière. Tiberius accourut, son ombre large couvrant le vieillard. Un silence terrible se fit. Tous les esclaves retenaient leur souffle. « Debout !» rugit Tiberius. L'homme ne bougea pas. Ses lèvres tremblaient, son corps secoué par la faiblesse. Alors le fouet siffla. Le premier coup claqua comme un coup de tonnerre. Le vieillard gémit. Un second, un troisième. Le sang perla sur sa peau sèche, mais ses jambes refusaient toujours de porter son poids. Tu sentis ton ventre se contracter. Tu voulais détourner les yeux, mais tu n'y parvins pas. Tu regardais figé, pendant que Tiberius frappait encore et encore, jusqu'à ce que le vieillard parvienne à se redresser, à moitié plié, ses mains tremblantes serrées autour de sa houe. « Voilà », dit Tiberius en ricanant. « Le travail guérit tout. » Les esclaves reprirent leur besogne, plus vite, plus fort, comme pour effacer ce qu'ils venaient de voir. Le message était clair. La terre ne pardonnait pas, mais Tiberius encore moins. Tu repris ta houe, les muscles crispés. Chaque coup dans la terre était accompagné d'un serment muet. Ne pas tomber, ne jamais offrir à Tiberius le plaisir de t'écraser. Le soir venu, quand enfin le soleil déclina, on vous ramena à la chambrée. Tes bras tremblaient encore, tes mains ouvertes montraient déjà des cloques rouges. Tu t'assis sur la paille, le souffle court. La faim revint aussitôt, féroce. Un autre seau fut apporté, un peu de bouillie, encore plus maigre que le matin. Tu avalas ta part sans réfléchir. Chaque cuillerée était un rappel.
Ton corps se nourrissait juste assez pour recommencer demain. Doria, assise près de toi, parla enfin. Sa voix était basse, douce malgré la fatigue. « Tu comprends maintenant, dit-elle. Ici, nous vivons du pain et de la sueur. Le maître sait exactement combien il faut nous donner pour que nous tenions. Pas plus, pas moins. » Tu la regardas. Ses yeux reflétaient des années de survie, une lumière qui avait appris à ne pas brûler trop fort pour ne pas s'éteindre trop vite. Tu compris alors que ta valeur, dans ce monde de chaînes, ne serait jamais ton nom, ni tes souvenirs, ni même tes pensées. Ce qui comptait, c'était ce que ton corps pouvait encore supporter. Et chaque jour serait une négociation silencieuse entre ta chair et la poussière. Cette nuit-là, tu t'endormis avec une certitude froide. Tant que tu pourrais lever une houe, tant que tu pourrais avaler du pain sec, tu resterais utile. Mais au moment où ton corps faiblirait, tu deviendrais un poids, une cible, un exemple à corriger, et ce savoir te serra plus fort que les chaînes autour de ton cou. La nuit tombait, et tu croyais presque que ton corps n'allait pas se relever. Tes mains, en feu, tremblaient encore du travail de la journée. Tu étais tombé sur ta couche de paille en pensant que le sommeil viendrait comme une délivrance. Mais il n'en fut rien, car la chambrée n'était pas un lieu de repos. C'était une maison des cris étouffés. Allongée au milieu des autres, tu entendais les soupirs, les sanglots discrets, les murmures qui n'osaient pas devenir paroles. Chaque esclave portait un monde brisé en lui, et la nuit faisait remonter ses éclats comme des lames invisibles. À ta gauche, un jeune garçon se tordait doucement dans son sommeil. Il devait avoir 14 ans à peine. Ses lèvres balbutiaient des mots dans une langue que tu ne connaissais pas. Sa main serrait un petit morceau de tissu déchiré, sans doute le dernier souvenir de sa famille. Son souffle s'accélérait comme s'il revivait une course effrénée dans un rêve. Plus loin, une femme gémissait à voix basse, appelant un prénom répété encore et encore. Tu compris qu'elle appelait son enfant, peut-être un fils, peut-être une fille, resté loin, ou vendu à un autre maître. Sa voix se brisait, mais aucun surveillant n'entrait pour la faire taire, car les larmes, elles, ne coûtaient rien. Tu fermais les yeux, mais tu ne pouvais pas échapper à cette symphonie de douleur. Tu réalisais que ta propre gorge voulait crier, mais tu la retenais. Tu avais peur que si tu laissais sortir ta voix, tu ne puisses plus jamais la faire taire. Doria, allongée près de toi, chuchota dans l'ombre. Tu entends, Marcus? Voilà le vrai langage des esclaves. Ce ne sont pas les ordres, ce ne sont pas les coups, ce sont ces pleurs qu'on cache, ces souvenirs qu'on enterre, mais rien ne s'efface. Tu ouvris les yeux. Dans la pénombre, tu distinguais ces traits marqués par l'âge, mais aussi par quelque chose de plus profond. Elle te regardait comme une mère regarderait un enfant qu'elle ne peut protéger. « Toi aussi, dit-elle, tu finiras par pleurer ainsi quand la nuit ne te laissera plus de refuge. Tu eus envie de protester. Tu voulais croire que ta force, que ta rage encore intacte te protégerait, mais tu ne dis rien, parce que déjà, dans le fond de ta poitrine, un poids se formait, et tu savais qu'elle disait vrai. Le lendemain, le cycle recommença. Pain rassis, travail épuisant, sueur et poussière. Mais cette fois, ton esprit se fixait sur les autres, pas seulement sur ta propre survie. Tu observais les épaules voûtées, les dos marqués, les mains couvertes de cicatrices. Tu comprenais que chacun ici portait une histoire que personne ne voulait entendre. Caius, lui, ne se résignait pas. Pendant une courte pause, il te lança un regard brûlant. « Tu les entends la nuit, toi aussi ?» dit-il. « Ces pleurs, ces voix, moi ça me rend fou. On n'est pas né pour ça, Marcus. On n'est pas fait pour mourir ici, dans cette terre sèche. » Ces mots résonnaient en toi,
comme un écho de ta propre colère. Mais tu n'osais pas encore y répondre. Tu savais que toute pensée de fuite était un piège dangereux. La tension monta encore quelques jours plus tard. Un matin, alors que vous étiez alignés pour partir au champ, un esclave, un homme massif à la barbe noire, refusa de se lever. Il resta assis, les bras croisés, le regard fixé sur le sol. Tibérius s'approcha, le fouet à la main. « Debout !» ordonna-t-il. L'homme ne bougea pas. Autour, les esclaves retenaient leur souffle. « Toi aussi ?»« Debout !» répéta Tibérius, sa voix grondant comme l'orage. Alors, l'homme leva la tête. Son regard défiait l'autorité, une flamme désespérée dans les yeux. « Frappe, dit-il. Frappe si tu veux. » Je ne bougerai pas. Un silence lourd tomba sur la cour. Tu savais déjà ce qui allait suivre, mais ton cœur battait à toute vitesse, incapable de s'y préparer. Le fouet siffla dans l'air, mais cette fois, ce ne fut pas seulement une correction. Ce fut une punition publique, brutale, destinée à effacer toute trace de rébellion dans les yeux des autres. Le sang éclaboussa la poussière. Les esclaves se détournèrent, certains priant en silence, d'autres tremblant, sans bouger. Toi, tu restas figé. Tu compris que c'était cela, le véritable cri étouffé. Non pas seulement celui de la nuit, mais celui qu'on avalait de jour quand la terreur forçait chacun à se taire. À la fin, l'homme gisait à terre, brisé, presque méconnaissable. On le traîna hors de la cour comme un sac inutile. Tibérius balaya l'assemblée du regard, ses yeux froids plantés dans les tiens un instant de trop. Voilà ce qui arrive à ceux qui croient que leur volonté a encore un prix, lança-t-il. Puis il claqua du fouet en l'air. Au travail, es-tu parti, le cœur serré, sachant que cette vision hanterait tes nuits encore plus que les pleurs étouffés. Les matins semblaient n'avoir qu'un seul rythme ici. L'aube, le travail, la peur. On apprenait vite à mesurer le temps non pas aux heures, mais au grondement du fouet. Tibérius aimait rappeler qu'il était l'ombre qui contrôlait vos jours. Il se déplaçait toujours à la lisière du soleil, là où sa silhouette allongeait la menace. Ce jour-là, tu avais chargé une charrette de sacs de farine. Le poids tirait sur tes épaules déjà entamées par des semaines de labeur. La roue de la charrette accrocha une pierre, fit un bruit sourd, et un sac glissa, roulant dans la poussière. Ta main chercha pour retenir, mais le sac t'échappa. Un instant, toi le soldat, tu avais perdu l'équilibre. Le bruit fit se tourner les autres. Tu vis le regard de Tibérius se poser sur toi comme une lame. Il traversa la cour d'un pas lourd. Sa mâchoire se serrait. Il ne parla pas tout de suite. Il aimait faire durer l'angoisse, laisser la peur grandir jusqu'à ce qu'elle soit assez grosse pour éclater. Qui a laissé tomber ce sac ? Demanda-t-il enfin d'une voix qui ne tolérait aucune faiblesse. Personne ne répondit. Les visages restèrent figés. Ton cœur cognait si fort que tu crains qu'il n'annonçât ta faute avant que tu n'aies pu l'avouer. Tibérius s'approcha et sans avertissement frappa la crosse de son bâton contre la nuque d'un homme à proximité, juste pour montrer qu'il pouvait. Caius se pencha vers toi, les dents serrées. « Ne fais pas d'excuses, murmura-t-il. Ici, les excuses sont un luxe qu'on ne te laissera pas. » Tibérius désigna l'homme massif qui auparavant avait défié l'autorité et que l'on avait traîné hors de la cour. Il le fit avancer malgré ses blessures. L'homme boitait, mais déjà son torse se redressait, comme s'il refusait de paraître brisé. Tibérius choisit le châtiment comme on choisit une leçon. Le fouet claqua. D'abord un sifflement, puis un coup net. Les esclaves se tournèrent, la gorge serrée. Tu sentais la chaleur monter à tes joues, non pas de honte, mais d'une colère qui bouillonnait et que tu retenais, parce que la colère ici était un luxe dangereux.
Après quelques coups, Tibérius s'arrêta, satisfait du spectacle. Il te jaugea, puis fit un signe bref. Tu devais ramasser le sac et continuer comme si rien ne s'était passé. Mais quelque chose avait changé dans la cour. Les regards se faisaient plus lourds. Les épaules, avant courbées par la résignation, semblaient contenir une tension nouvelle, prête à se rompre. Doria te posa la main sur l'épaule plus tard, dans un coin à l'abri des gardiens. « Tu as vu ?» dit-elle. « Il frappe pour nous dire ce que nous sommes. Mais n'oublie pas ceci, la peur s'apprend aussi. Ils s'attendent à ce qu'on plie. Si un seul se redresse, l'équilibre pourrait basculer. » Ces mots ne sonnaient pas comme une promesse. Ils étaient plutôt un avertissement, un calcul froid. Tu les gardas en tête. La peur du fouet n'était pas seulement la douleur du coup. C'était la mémoire du moment où quelqu'un avait décidé de te briser, pour que les autres acceptent d'être brisés aussi. Cette nuit-là, alors que les autres dormaient, tu restas éveillé. Tu repassais la scène, et chaque image te rapprochait d'une question que tu ne voulais pas encore formuler. Combien de temps accepterais-tu d'être brisé pour rester en vie ? On vous avait fait lever plus tôt que d'habitude. Le soleil n'avait pas encore percé les brumes du matin. Quand les surveillants avaient ouvert la chambrée, Tibérius avait claqué son bâton contre le mur, et d'une voix sèche, il avait ordonné que vous marchiez. Tu n'avais pas compris immédiatement où l'on vous emmenait. La colonne d'esclaves avançait dans les ruelles, pieds nus, sur les pierres froides. Les chaînes tintaient à chaque pas. Certains habitants croisaient vos regards, mais peu s'y arrêtaient. Pour eux, vous n'étiez rien d'autre qu'un cortège ordinaire, des corps interchangeables que l'on transportait comme des marchandises. La marche se termina devant le forum. Là, les cris montaient déjà, pas ceux de douleur, mais ceux des vendeurs et des acheteurs. Une agitation frénétique animait la place. C'était le marché, mais pas n'importe lequel. C'était le marché des âmes. Tu restas figé en voyant les rangées d'hommes et de femmes exposés comme du bétail. Certains étaient nus, d'autres portaient des haillons. Les marchands les faisaient tourner, soulevaient leurs bras, montraient leurs dents, touchaient leurs muscles, comme on inspecte un cheval. Les acheteurs discutaient des prix, commentaient la robustesse, riaient parfois de l'air abattu des captifs. Le brouhaha avait quelque chose d'irréel. Tu avais vu des marchés de grains, de bétail, de tissus. Mais ici, c'étaient des vies qui se négociaient à la criée. Tu entendais les chiffres claquer, les enchères monter, puis le marteau qui scellait une transaction. Chaque coup marquait un destin vendu. Tibérius vous conduisit près d'un comptoir où Lucius Varro attendait déjà. Il parlait avec un autre patricien, vêtu d'une toge immaculée. Tu le vis désigner 2 esclaves d'un signe de tête, comme s'il choisissait des amphores. Une bourse d'or passa de main en main, et les 2 hommes scellèrent l'accord avec un sourire. Tu compris que même pour ton maître, les esclaves n'étaient pas des êtres, mais des chiffres qui circulaient. Vous étiez le capital qui entretenait son prestige. À côté de toi, Caius murmura, ses yeux fixés sur la foule. Regarde-les, Marcus. Ils s'imaginent libres parce qu'ils tiennent les chaînes. Mais un jour, ce marché se retournera contre eux. Il avait parlé bas, mais son ton vibrait d'une rage mal contenue. Tu le fixas, inquiet. Tais-toi, souffla-tu. Il esquissa un sourire amer. Tu verras, la fuite, c'est pas seulement une idée, c'est une nécessité. Et moi, je n'ai pas peur de tenter. Ces mots s'enfoncèrent en toi comme une flèche. Tu n'y répondis pas. Autour, les acheteurs continuaient à crier leurs offres, et l'odeur de sueur et de poussière saturait l'air. Mais ton esprit resta accroché à cette phrase, comme une promesse dangereuse que la foule n'avait pas entendue. La nuit tombait, et la chaleur du jour se retirait des pierres. Dans la cour intérieure, vous étiez rassemblés après le retour du marché.
Les corps meurtris par les corvées trouvaient un répit dans l'ombre, mais les esprits, eux, demeuraient prisonniers d'un tourbillon sans fin. Tu restais accroupi, le dos contre le mur, les yeux fixés sur une fissure dans la pierre. Le vacarme du forum résonnait encore en toi. Les cris des enchères, les pleurs étouffés, le bruit sec du marteau qui scellait des vies. Mais plus que tout, tu entendais la voix de Caius, ses mots tranchants. Et qu'à la fuite, ce n'est pas une idée, c'est une nécessité. Tu le savais près de toi. Son souffle rapide, impatient, trahissait son agitation. À la lueur des torches, son visage paraissait taillé dans le fer, ses yeux brûlaient d'une ardeur dangereuse. « Marcus, murmura-t-il, il faut qu'on parle. » Tu secouas la tête, las. « Pas maintenant. »« Justement maintenant, insista-t-il. Tu crois que Tiberius et ses chiens dorment toujours avec un œil ouvert? Non. Même eux finissent par fermer la garde. La nuit, c'est notre allié. » Son ton vibrait d'une conviction qui te glaça. Tu tournas enfin la tête vers lui. « Tu es fou, soufflas-tu. » Un sourire tordu fendit ses lèvres. « Peut-être, mais je préfère mourir dans les collines que vivre encore un an sous ce joug. Tu n'as pas vu aujourd'hui? Varro vend des hommes comme on vend des sacs de blé. Demain, ça pourrait être nous. Es-tu prêt à attendre qu'il nous échange contre une poignée de pièces? » Tu n'avais pas de réponse. La peur serrait ta gorge. Chaque mot de Caius était comme une chaîne nouvelle, mais une chaîne qui tirait dans l'autre sens, vers l'inconnu, vers l'extérieur, vers ce monde dont tu avais été arraché. Doria, assise un peu plus loin, leva la tête. Ses yeux fatigués brillaient dans la pénombre. « Caius, dit-elle d'une voix basse mais ferme, tu entraînes toujours les autres dans tes folies. Combien ont payé de leur vie pour ces rêves brisés? » Il se tourna vers elle, piqué. « Et toi, vieille, combien d'années t'ont suffi pour t'habituer à tes chaînes? Moi je ne suis pas né pour finir courbé comme un chien. » Un silence lourd tomba. Même Tiberius, absent, semblait planer dans l'air par la peur qu'il inspirait. Tu regardas Doria. Dans ses yeux, il n'y avait pas de résignation, mais une sorte de lucidité douloureuse. Elle ne croyait plus aux évasions héroïques. Elle savait ce qu'elles coûtaient. Pourtant, toi, tu sentais ton cœur battre plus vite. Caius se pencha vers toi, si près que tu pouvais sentir l'odeur âcre de sa sueur. « Marcus, tu es fort. Sans toi, je n'ai aucune chance. Mais avec toi, nous pourrions franchir les murs. Demain, quand la lune sera haute, je te montrerai le passage. » Tu fermas les yeux. Tout ton corps hurlait de rejeter cette idée, mais une autre voix, enfouie au plus profond, murmurait qu'il disait vrai. Rester, c'était mourir à petit feu. Partir, c'était peut-être mourir d'un seul coup. Mais c'était aussi choisir ta mort ou ta liberté. La tentation venait de naître, et déjà, elle te dévorait. Le silence de la nuit n'était jamais complet. Dans les quartiers des esclaves, il y avait toujours un gémissement, un sanglot étouffé, le raclement d'une chaîne contre la pierre. Pourtant, ce soir-là, tout semblait plus lourd, comme si même les murs retenaient leur souffle. Tu ouvris les yeux dans l'obscurité. Caius était déjà assis, tendu comme un arc bandé. La faible lueur de la lune filtrait par une fissure dans le toit, éclairant son profil. « C'est le moment, » murmura-t-il. Ton cœur se serra. Les mots résonnaient comme une condamnation et une délivrance à la fois. Doria, allongée non loin, entr'ouvrit les paupières. Elle ne dit rien, mais son regard se posa sur toi, lourd d'un avertissement silencieux. Caius se leva sans bruit et fit signe. Tu hésitas, encore une fois, puis tu te redressas. Les fers de tes chevilles grinçaient légèrement.
Ce son seul semblait assez fort pour alerter la villa entière. Vous avanciez à pas feutrés, longeant les murs froids, chaque ombre pouvant dissimuler une menace. Le couloir menant vers la cour était gardé le jour. Mais à cette heure, les torches éteintes ne laissaient que la clarté blafarde de la lune. « Par ici » souffla Caius. Il connaissait chaque recoin, chaque brèche. Tu ignorais comment il avait découvert ce passage. Peut-être en observant, peut-être par la bouche d'un autre esclave mort avant lui. Vous rampâtes derrière un tas d'amphores brisés, et là, contre le mur d'enceinte, une pierre avait été déplacée. L'ouverture était étroite, juste assez large pour un corps amaigri par les privations. Tu passas les doigts sur la fissure. L'air de l'extérieur glissait jusqu'à toi, frais, porteur d'une odeur de terre humide et de liberté. Ton souffle s'accéléra. Allez, Marcus, Prescaius, ce n'est qu'un pas. Après, plus rien ne nous arrête. Tu posas ton front contre la pierre. Tes muscles tremblaient. Tu te souvenais des récits. Ceux qui avaient tenté la fuite, repris, avaient fini écorchés de coups de fouet, exposés en exemple. Certains n'avaient jamais crié. D'autres hurlaient encore dans ta mémoire. Caius s'était déjà glissé dans la brèche, disparaissant presque entièrement. Sa main surgit dans l'ombre pour t'inviter à le suivre. Viens. Maintenant, tu pris une inspiration. Tu t'accroupis, prêt à ramper. Soudain, un bruit sec déchira le silence. Une chaîne qu'on tirait. Un pas lourd, puis une voix grave, traînante, qui glaça ton sang. Où allez-vous? Tiberius. Tiberius avait frappé la pierre du talon, comme pour marquer sa présence. Son souffle était lourd, et tes mains avaient mordillé la paume de ton poing pour ne pas hurler. Tu avais senti la main de Caius se crisper sur ta manche quand le gardien avait mis à jour la fissure. Puis tout s'était déroulé trop vite. Une lumière, des ordres, des corps qui surgissaient des ombres et vous séparaient. On vous avait tiré hors du passage, les genoux raclant le sol, et on vous avait forcé à vous tenir au milieu de la cour, devant Varro. Il était là, immobile, comme si chaque geste du monde lui appartenait. La lune dessinait sur son visage des lignes exactes et tranchantes. Lorsque son regard s'était posé de nouveau sur toi, quelque chose dans l'air avait changé, comme si l'espace entre vous venait de prendre du poids. « Alors, dit Varro d'une voix douce, presque curieuse, qui êtes-vous, vraiment ?» Tu te contentais de tirer sur les chaînes pour retrouver ton équilibre. Tes idées étaient brouillées. Tu avais voulu fuir pour respirer l'air libre, pas pour te retrouver nu, exposé devant l'homme qui décidait des vies ici. Caius avait essayé de mentir, d'aligner des mots rapides pour détourner l'attention, mais Tiberius n'avait pas eu besoin d'un long discours. Il aimait le silence, et le silence lui donnait le droit de frapper. Varro se rapprocha, et quand il inspecta ton visage, ses yeux eurent une lueur étrange, contradictoire entre surprise et calcul. Il saisit doucement ton poignet et écarta la manche qui laissait apparaître une vieille marque, presque effacée par le soleil et la poussière. Une brûlure, des lettres à demi visibles, le signe d'un camp où tu avais juré loyauté avant que tout ne s'effondre. Cette marque, murmura-t-il, où l'as-tu eue? La question était simple, mais elle te dévêtit plus que les chaînes. Cette marque, tu l'avais reçue après une nuit de vengeance et de feu, quand ton unité avait été accusée d'avoir pillé un domaine. On t'avait marqué par punition, pour te rappeler que tu appartenais désormais à la honte. Tu avais cru que personne ne ferait plus attention à ce vieux stigmate. Pourtant, Varro l'avait vue comme si elle venait de t'être gravée la veille. Dans la guerre, dis-tu, la voix sèche,
On m'a marqué comme on marque une bête. Guerre, répéta Varro, les doigts contre ta peau. Tu avais un nom avant cela, non? Un nom qu'on t'a arraché pour te réduire. Quel était-il? Tu ne répondis pas. Un nom ici avait peu de valeur, mais dans ses yeux, le désir d'en savoir plus n'était pas neutre. Varro n'était pas seulement curieux, il était saisi d'un intérêt personnel. Il fit signe à Tiberius de te défaire des entraves. Les gardiens hésitèrent, puis obéirent. On retira une chaîne, puis l'autre. Quand tes poignets furent libres, tu ressentis une étrangeté. L'air te semblait soudain plus lourd, comme un poids qu'on aurait mis sur ta poitrine. « Raconte, » ordonna Varro calmement. « Qui es-tu vraiment ?» La cour retenait son souffle. Gaius avait la lèvre fendue. Il te regardait comme s'il cherchait une issue dans tes yeux. Doria, en retrait, ne disait rien, mais ses mains se serraient. Tu compris que, quoi que tu répondisses, quelque chose serait décidé en cet instant. Tu racontas par petits morceaux, des bribes, la défaite sur le plateau, la fuite, la capture. Mais tu n'évoquas pas le nom de ta famille. Tu n'avais pas voulu le prononcer depuis que les hommes t'avaient arraché ta liberté. Et pourtant, Varro secoua la tête, comme s'il lisait entre les lignes. « Tu mens ou tu oublies, dit-il. Cette marque porte aussi un nom sur la joue du monde, et ce nom me revient. » Un gardien apporta alors un écrin de cuir. Il l'ouvrit et en sortit une vieille bague, massive, au signe familier que Varro fit tourner entre ses doigts. Ton cœur fit un bond incontrôlable. Ce sceau, tu l'avais vu une fois, avant la bataille qui avait détruit ton village, sur la main d'un homme qui portait la responsabilité d'un massacre. Varro leva la bague, comme pour mieux la contempler, puis la posa légèrement sur la paume de ta main, froide et immobile. Son visage se rapprocha et sa voix se fit plus lente, presque instrumentale. « Tu étais là, sur le plateau de Livia, n'est-ce pas ?» dit-il. « Tu as combattu sous le commandement de Gaius Marcellus. Tu as vu le feu, tu as vu la maison brûler, tu as rendu coup pour coup, et ensuite tu as disparu. Ton corps se raidit. Le nom de Gaius Marcellus réveillait des choses que tu avais voulu ensevelir. La fumée, des cris, un ordre qui sonnait comme une sentence. Tu ne comprenais pas comment Varro reliait ces événements à toi, mais la façon dont il prononçait ce récit te muraillait. Pourquoi, tu balbutia, comment savez-vous tout cela? Varro sourit, un sourire sans chaleur, parce que la mémoire d'un homme comme moi ne se contente pas de suivre les chiffres d'une vente, répondit-il. Parce que parfois, on achète pour mieux connaître, et parce que tu n'as pas quitté la carte du hasard. On t'a cherché, on t'a suivi. Un frisson te parcourut. Les mots tombaient comme une nouvelle blessure. Quelqu'un avait payé pour que tu reviennes ici, pas par hasard, mais par choix. L'idée même te rendait vulnérable. Pourquoi quelqu'un aurait-il tenu à ce que tu sois enfermé dans son domaine plutôt qu'exilé ailleurs? Pourquoi ce nom revenait-il à la surface maintenant, comme une vieille lame qui venait d'être retrouvée sous la cendre? Qui vous a envoyé? Demandais-tu, la voix plus dure que tu ne l'avais voulu. Qui a voulu que je sois ici, Varro? Il te regarda comme on regarde un tableau ancien que l'on a enfin le temps d'examiner. Les fils d'anciennes querelles, dit-il, des comptes qu'on solde, des haines qu'on fige dans l'ordre des choses. Mais il y a plus, Marcus. Tu portes une dette qu'on ne paye pas simplement avec des pièces. Et cette dette, elle nous relie. Le nom que Varro prononça après sembla remplir la cour d'un écho. C'était un nom que tu avais entendu murmurer dans la fumée. Un nom qui avait scellé ta chute. Ton esprit tenta de recoller les morceaux. Un sceau, une bague, une marque. Tout se liait à un passé que tu croyais enterré.
Caius tenta de se redresser pour te défendre, mais Tiberius le repoussa d'un geste sec. Varro fit un pas en arrière, et pour la première fois il laissa apparaître une part d'émotion, juste un instant, comme une fissure dans une façade immobile. « Je ne t'ai pas pris parce que j'avais besoin d'un homme fort pour le chant, » dit-il en posant sa main sur la bague. « Je t'ai cherché parce que je voulais te connaître. Et maintenant que je te tiens devant moi, je veux savoir quel rôle tu vas accepter de jouer. » Tu sentais la tension monter, comme si le monde autour de toi s'était réduit à cette conversation. La trahison n'avait pas été l'acte d'un compagnon, ni la faute d'un sort aveugle. Elle avait été orchestrée. Quelqu'un avait voulu que tu reviennes, et Varro en était la clé. « Si tu coopères, Marcus, poursuivit Varro d'une voix lente, je pourrais te faire un marché. Si tu résistes, tu le regretteras. Mais sache ceci, tu n'es pas venu ici par erreur. Les chaînes qui t'avaient gardé jusque-là semblaient maintenant porter un sens plus lourd. Tu aurais voulu crier, t'échapper, frapper. Au lieu de cela, tu restas là, face à l'homme qui connaissait ton passé mieux que toi-même. Et dans le silence qui suivit, tu comprenais qu'on venait de changer les règles du jeu. Puis, comme si Varro voulait conclure, il leva la main et fit signe aux gardes. Les hommes t'empoignèrent et te traînèrent vers une porte couverte d'un lourd rideau. Tu n'avais pas vu Caius venir. Il s'était avancé d'une façon que tu n'aurais su décrire, et il te lança un dernier regard, mélange d'excuses et de défis, avant d'être poussé à son tour vers la place centrale, là où les regards allaient s'attarder. Tu te retrouvais soudain seul dans un hall humide, la lumière tremblotante d'un flambeau faisant danser les motifs sur les murs. Les paroles de Varro résonnaient encore. Tu n'étais pas arrivé là par hasard. Quelqu'un t'avait cherché. Quelqu'un avait lié ton destin au sien. Et tandis qu'on fermait la porte derrière toi, tu entendais au loin la voix de Varro qui disait, presque comme une confidence, « Demain, nous parlerons de ton nom. Demain, tu comprendras pourquoi je t'ai voulu ici. » La porte claqua. Le noir t'engloutit. Tu sentis que quelque chose d'irréversible venait de commencer. La porte claque et le flambeau expire sous la main du gardien qui t'a poussé à l'intérieur. L'air de la pièce est humide, chargé d'un relent de cire et de cuir, et la ténèbre vient te manger les épaules comme une cape trop lourde. Tu es assis sur une marche, les doigts encore engourdis par la poignée froide de la porte, et la couronne de silence qui entoure Varro te pèse plus que les fers qui parfois te tenaillaient la nuit. Tu voudrais bouger, te lever, courir contre la paroi et frapper jusqu'à faire tomber le monde, mais il y a dans ce geste quelque chose de vain. Varro a l'allure d'un homme qui a pesé chacun de ses pas avant ta capture. Il avance sans bruit, la toge parfaitement repliée, et quand il s'arrête devant toi, c'est comme si la lumière avait décidé de se fixer sur ses traits pour mieux te rendre visible. Toi, misérable, assieds-toi, te dit-il calmement. Sa voix ne porte aucune fureur, elle ressemble plutôt à un calculus patient. Tu obéis comme il faudrait obéir à la pluie ou à la nuit. La pièce est meublée sobrement. Une table, un siège, un coffre clouté. Sur la table, un parchemin déroulé et une plume encore humide semblent t'attendre avec la même implacable politesse. Il fait quelques pas, va chercher une amphore, remplit un gobelet et t'entend la moitié sans te regarder. L'eau est fraîche. Tu bois lentement pour ne pas laisser paraître la soif comme un aveu. Tu as une marque, dit-il enfin, comme si c'était une simple remarque sur l'état du ciel. Une marque que peu porte. Tu sens à nouveau la brûlure dans ton bras où la cicatrice s'est estompée avec les années et la suit. Tu tentes de nier, de faire comme si ce n'était rien. Une brûlure de feu, une erreur de jeunesse. Mais Varro te regarde et sait. Il pose sa main sur la table, la paume renversée, et tu distingues le relief d'un anneau scellé à son doigt, le même signe que tu as vu quand il t'a tendu la bague dans la cour.
Ce n'est pas un hasard, Marcus. Je ne prends pas les hommes au jeu. Je ne dépense pas pour des vagabonds qui portent la poussière par simple malchance. Tu as été cherché? Les mots tombent, simples, mais ils résonnent comme une sentence. Ton estomac se contracte. Quelqu'un t'a traqué. Quelqu'un a voulu que tu sois ici sous le regard de Varro. Qui? Articules-tu? Mais ta voix trahit l'épuisement, la peur et la colère mêlées. Varro incline la tête, et pour la première fois, il laisse poindre une trace d'une mémoire moins calculatrice, un fil tendu, prêt à reprendre vie. Gaius Marcellus, dit-il, ou plutôt la famille de Gaius, le même nom que tu as vu en cendres sur les champs. Ton cœur retombe dans ta gorge, comme un poids que l'on laisse tomber. Marcellus, ce nom que tu avais presque réussi à enterrer derrière les fumées du combat, revient maintenant articulé par la bouche d'un homme qui n'a pas de pitié pour les miettes du passé. Tu te rappelles un ordre crié par un sergent, des flammes qui léchaient des toits, des silhouettes qui fuyaient. Tu te souviens surtout d'un instant d'arrêt, d'une main qui saisit et d'une bague qui glissa d'un doigt dans la poussière. Tu pensais que tout avait été avalé par la guerre. Varro, lui, n'a pas oublié. Ce que vous appelez hasard s'appelle mémoire, reprend-il. Mon père, ma sœur, leurs noms étaient attachés à ce domaine. La guerre est une machine qui broie tout. Et pourtant elle laisse des empreintes. J'ai suivi les empreintes. Elles m'ont mené à des villages en cendres et à des hommes qui portaient votre signe. Tu voudrais lui lancer au visage la logique des ordres, la chaîne d'obéissance qui vous tenait, mais les mots se cassent sur ta gorge. La vérité a ce talent cruel. Elle simplifie comme un couperet. Pour Varro, tu n'es plus un soldat perdu dans un mouvement de troupe. Tu es l'instrument par lequel sa douleur prendra une forme visible. Vous dites que j'ai pris quelque chose? Demandes-tu sèchement. Peut-être que je n'ai fait qu'exécuter des ordres. Peut-être que vous vous trompez d'homme. Varro te regarde longtemps. Dans ce regard, il y a une école entière de patience. Il secoue la tête, non pas avec colère, mais avec une certitude méthodique. Tu as pris la bague, Marcus, et tu as un nom que tu portes dans la gorge sans l'avaler. Je t'ai cherché pour savoir si tu étais un voleur, un lâche ou un homme capable de porter sa dette. J'ai payé pour savoir qui tu étais. Maintenant que tu es devant moi, je veux entendre ce que tu as à dire. Ta bouche reste sèche. Les souvenirs, quand ils remontent, ne le font jamais comme un film clair. Ce sont des éclats, des bruits, des visages qu'on pense reconnaître. Tu te vois sur le plateau, le vent qui arrache les bannières, un cri, puis la confusion. Tu te vois arracher une bague du doigt d'un cadavre parce que la main qui la portait était froide et que la nuit menaçait d'emporter les restes. Tu ne sais même pas pourquoi tu l'as gardée. Et pourtant la présence de cette bague dans la main de Varro te coupe du monde. Je ne me rappelle pas. Dis-tu finalement? Les jours se confondent. On m'a fait boire du vin amer, on m'a frappé, on m'a chanté la victoire. Si j'ai pris quelque chose, c'était par habitude d'un monde qui n'est plus. Je ne suis pas un meurtrier de plaisir. Varro a un rictus qui n'appartient ni à la joie, ni à la cruauté simple. Il est la satisfaction d'un calcul qui se réalise. La mémoire n'est pas qu'un luxe du cœur, Marcus. C'est une dette, et les dettes se règlent en public. Tu portes une marque, elle te relie à un acte. Je veux la vérité, et si tu refuses, j'en ferai un spectacle. Il prononce ces derniers mots comme si le spectacle était le seul langage que le monde des puissants comprenne. Tu sens l'air se contracter autour de toi. Spectacle. Le mot roule comme une menace nouvelle. L'arène se dessine à l'horizon auquel ton esprit ne voulait pas penser. Varro parle comme s'il possédait déjà la tribune et les gradins, comme s'il imaginait la foule prête à ronger les os des confessions fines et saignantes. Et si je parle? Demandes-tu parce que c'est la seule question qui te rattache encore à la possibilité de survie.
Qu'est-ce que vous voulez vraiment? Une confession? Un aveu devant la foule? Il sourit froidement. Ce que je veux, Marcus, c'est que la dette soit visible, que ceux qui ont des noms sachent ce qu'il en coûte. Si tu acceptes de parler, il se peut que je t'accorde autre chose que des coups. Mais si tu te tais, je trouverai d'autres moyens de te faire parler. Le silence après sa phrase épais. Tu imagines Doria, Caius, les autres, alignés dans la pénombre, leur visage réfléchi par la flamme du flambeau. Et tu sens la responsabilité te tomber sur les épaules comme une pierre. Varro n'a pas seulement acheté un esclave, il a acheté une clé. Et derrière la porte de la clé, il y a une foule qui attendra de boire le sang de la vérité. Tu veux hurler. Tu veux dire que vous étiez soldats, que vous n'étiez pas des criminels en quête de plaisir, que la guerre ne choisit pas les cœurs, qu'elle transforme des gamins en bêtes. Mais ces choses-là sonnent creux face à un homme qui tient la possibilité d'un couteau et d'une tunique de pourpre. Varro se lève, ses doigts passent sur le parchemin posé sur la table. Il le déroule plus loin. Une liste de noms, des dates, quelques mots griffonnés comme des couteaux. Tu reconnais des lieux, des indices. Il y a même un message qu'un encombrant scribe a noté. Retrouver l'unité X. Tout est là, méthodique, froid. Demain, dit Varro en ramassant la bague et en la faisant roulotter entre ses phalanges, je te présenterai au conseil. Là, tu auras le choix, parler ou être jugé. Le peuple aime les récits simples, Marcus. Ils aiment voir l'homme qui avoue et celui qui paye. Je veux savoir qui tu es avant d'en décider davantage. Tu sens que le piège se referme doucement mais sûrement. Parler signifierait déterrer la honte et peut-être sauver ta peau d'une immédiate mise à mort. Te taire signifierait la machine judiciaire et la foule qui te mènerait à la reine comme une offrande. Et si je refuse, demandes-tu, les mots acérés par l'adrénaline. Alors, répond Varro sans hésiter, je te ferai combattre pour mon plaisir. Le public décidera de ton sort. Et dans ce théâtre, même la vérité n'a pas de pouvoir si elle ne divertit pas. Il éteint le flambeau en sortant. La pièce se replonge dans l'obscurité. Tu restes là, la tête pleine de cendres et de mémoire, la bouche emplie d'une poussière plus amère que le pain rassis. Quand la porte claque une deuxième fois et te ramène à la nuit de la chambrée, tu trouves Doria assise dans l'ombre, comme si elle avait toujours su que ceci arriverait. Ses yeux se posent sur toi, lourds et fatigués, mais il y a dans son regard quelque chose qui n'est pas de la résignation. Une idée éclaircie. Il te faudra choisir, dit-elle doucement, et choisis mal, et tu ne seras plus qu'un nom qu'on hurlera. Caius t'aperçoit ensuite, et pour la première fois, il ne sourit pas. Ses mains tremblent, non plus d'impatience, mais d'une peur qui ressemble à celle d'un enfant devant un feu trop grand. Tu fermes les yeux. Les images de la guerre, de la bague, de Varro et du parchemin se superposent. La vérité pèse plus lourd que le fer. Tu n'es plus seulement un corps qui travaille. Tu es une histoire que d'autres cherchent à écrire. Et demain, on t'exigera d'en lire les lignes à voix haute. La nuit ne t'avait pas donné de répit. Allongé sur la paille humide, tu avais fermé les yeux sans parvenir à te détacher des paroles de Varro. Son visage demeurait suspendu dans ton esprit, son sourire calculé, sa voix calme qui parlait de dette et de spectacle. Tu avais cru être seulement un esclave parmi tant d'autres, interchangeable, condamné à la routine du pain sec et des coups. Mais maintenant, tu étais plus qu'un corps à user. Tu étais une cible, une pièce choisie dans un jeu dont les règles t'échappaient.
Ton cœur battait plus fort à chaque souvenir. Tu revivais la bague, la cicatrice, l'écho de la bataille. Tout cela formait un cercle qui se refermait sur toi. La vérité pesait, écrasante. Tu n'étais pas ici par hasard. On t'avait voulu là. Varro t'avait voulu. Et cela changeait tout. Tu tournes la tête. Dans l'ombre, Doria veille encore, assise contre le mur, ses genoux ramenés contre elle. Ses yeux brillent faiblement, comme si la nuit avait décidé de les allumer de l'intérieur. Quand elle parle, sa voix est presque un souffle. Tu n'as pas dormi, tu ne réponds pas. Elle sait. Elle soupire, et ses mots se posent sur toi comme une couverture froide. Tu portes trop de colère. Ici, c'est elle qui nous tue le plus vite. Tu la fixes, amère. Ce n'est pas la colère, Doria. C'est quelque chose qui me ronge, qui ne me laisse pas respirer. J'ai l'impression d'être déjà mort et qu'on joue avec mes cendres. Elle baisse les yeux. Ses mains ridées froissent un morceau de tissu qui n'est plus qu'un chiffon. Alors, choisis bien ce que tu veux faire de cette brûlure, parce que si tu la retournes contre toi, elle t'achèvera. Tu n'as pas le temps de répondre. Les portes grincent et les surveillants entrent. Tiberius est le premier. Sa silhouette massive se découpe dans la lumière crue des torches. Il ne dit rien au début. Il observe son fouet à la main, ses lèvres tirées en un rictus qui promet plus qu'il n'annonce. Puis, il avance, lourd, et frappe du talon pour réveiller ceux qui tentent encore de se cacher dans le sommeil. Debout, chien, le maître a parlé. Aujourd'hui, vos os devront chanter. Les esclaves se lèvent, un à un, le regard bas. Toi aussi, tu sens ses yeux sur toi plus longtemps qu'il ne faudrait. Il s'approche, ses bottes écrasant la paille, et s'arrête à quelques centimètres de ton visage. Toi, souffle-t-il, Varro a des projets pour toi. Mais avant ça, tu m'appartiens encore, et je compte bien m'amuser. Son poing s'abat sans prévenir, un coup sec dans ton estomac. Tu plies, mais tu ne tombes pas. Tes yeux se relèvent et croisent les siens. Tu n'y vois pas seulement de la haine, mais une forme de plaisir trouble, presque une jubilation. Il attend ta soumission, ton regard fuyant. Tu refuses. Un silence s'installe. Les autres esclaves détournent les yeux, comme s'ils craignaient que ton défi ne les éclabousse. Tiberius sourit, amusé par ta résistance. Garde donc ce feu, Marcus. Bientôt, c'est lui qui te fera saigner pour la foule. Il s'éloigne, satisfait de son petit jeu, mais son coup a rallumé en toi une braise plus vive encore. Tu sens la douleur, mais elle se transforme en force, en une promesse sourde. La journée s'écoule dans une tension différente. Le travail au champ, les charges de pierre, les corvées sous le soleil, tout semble plus lourd, mais tu ne sens plus seulement la fatigue. Tu sens un feu grandir. Chaque coup de houe dans la terre est une pensée contre Varro. Chaque pas est un serment silencieux. Caius, à côté de toi, lève parfois les yeux. Il comprend. Il comprend. Il reconnaît dans ton silence la même rage qui bout en lui. Tu vois ? Murmure-t-il entre deux gestes. On ne peut pas rester courbé pour toujours. Varro nous croit brisés, mais ne sait pas ce qu'il réveille. Tu hoches à peine la tête. Tu ne veux pas donner de mots à ce que tu sens. Les mots sont fragiles. La colère, elle, est solide. Le soir, de retour à la chambrée, Caius t'attend. Il s'assoit à côté de toi, sa voix basse, son souffle court. Marcus, on ne peut pas attendre. Tu as vu le regard de Varro. Tu sais ce que ça veut dire, l'arène ou pire. Si on doit mourir, autant que ce soit en choisissant notre moment. Tu le regardes. Ses yeux brillent comme deux braises.
Tu comprends qu'il est prêt, qu'il le sera toujours, même si la mort se tient juste derrière la porte. Et si on échoue? Demandes-tu. Il ricane. Alors, on meurt. Mais au moins, on ne meurt pas pour leur plaisir. Doria, qui écoute à distance, secoue lentement la tête. Vous êtes fous, l'un comme l'autre. La révolte ne se gagne pas ici. Elle ne fait que nourrir leur jeu. Tu fermes les yeux. Ces mots sont sages. Mais ton cœur bat plus fort. Il y a une vérité qu'elle ne dit pas. Rester, c'est mourir aussi. Mais mourir lentement, chaque jour, à genoux. Le lendemain, la sentence tombe. On vous rassemble dans la cour. Varro est présent, assis sur une estrade improvisée, sa toge impeccable, son visage impassible. Tiberius se tient à ses côtés, le fouet roulé entre ses doigts. Les esclaves se pressent, rangés par fil. L'air est lourd, saturé d'attente. Varro se lève. Sa voix s'élève, claire, sans effort, comme si la pierre elle-même voulait la porter. Aujourd'hui, dit-il, un exemple doit être donné. La fuite n'a pas sa place sous mon toit. La trahison se paie et la vérité se révèle dans le sang. Ses yeux se posent sur toi. Tu sens ton ventre se nouer. Chaque respiration est une lame. Marcus, fils de nulle part, repris par la guerre et marqué par la honte, tu as choisi de fuir et de mentir. Ton silence devant moi prouve ta culpabilité. Les murmures traversent la foule. Tu restes immobile, le regard fixé sur lui. Pour cela, continue Varro, tu seras jugé non par moi, mais par Rome elle-même, dont la reine. Un cri secoue les esclaves. Certains détournent les yeux, d'autres se figent de terreur. Toi, tu sens une chaleur étrange se répandre en toi. Tu n'es pas surpris, tu le savais, mais l'entendre, le voir proclamé devant tous, donne à ta révolte une forme claire. Varro fait un signe. Tiberius s'avance, saisit ton bras, t'arrache de la file. Ses doigts serrent comme des tenailles. Il se penche à ton oreille. La reine t'attend, chien. Et là-bas, ce n'est pas moi qui frapperai. Ce sera la foule qui décidera combien de temps tu crieras. Tu ne réponds pas. Tu lèves la tête, tu regardes Varro droit dans les yeux. Et dans ton silence, il y a une promesse. Tu n'iras pas à genoux. Cette nuit-là, tu ne trouves pas le sommeil. Tes pensées sont un tourbillon. Mais au milieu de ce chaos, quelque chose est clair. Tu ne veux plus seulement survivre. Tu veux reprendre, ne serait-ce qu'un instant, le pouvoir qu'ils t'ont volé, même si c'est au prix de ton sang. La révolte est née. Elle n'a pas encore de gestes, pas encore de cris, mais elle brûle. Et demain, dans l'arène, elle trouvera sa forme. Le jour s'est levé sur une lumière trop crue. Le soleil ne brille pas pour toi, il t'accuse. On t'arrache de la chambrée, les fers mordant tes poignets, et déjà la foule gronde derrière les murs de l'arène. C'est un bruit sourd, comme un océan de voix qui monte et descend, impatient de goûter au sang. Tiberius marche devant toi, fier comme un prêtre qui mène un sacrifice. Son fouet pend à sa ceinture, inutile pour l'instant. Il se retourne parfois, son rictus large, savourant chaque pas de ton humiliation. Tu entends, dit-il, c'est Rome qui réclame ton nom, Rome qui réclame ton corps. Et moi, je serai le premier à applaudir quand tu tomberas. Il pousse la porte, l'odeur de sable brûlé et de fer rouillé te frappe. Le couloir est étroit, creusé comme une gorge menant au ventre du monstre. Chaque pas résonne. Tu sens ton souffle s'accélérer, pas de peur seulement, mais d'une rage
qui s'accumulent. Au bout du couloir, la lumière t'aveugle. Tu es jeté sur le sable. Le vacarme explose, cris, injures, applaudissements. Tout se mélange. Des centaines de visages te fixent, avides, anonymes, unis dans leur appétit de spectacle. Varro est assis dans les gradins d'honneur. Sa toge blanche tranche avec le tumulte, immaculé, comme s'il n'avait jamais touché à la poussière du monde. Ses yeux pourtant ne quittent pas les tiens. Un héros s'avance, la voix forte. Voici Marcus, esclave fugitif, menteur et traître, jugé aujourd'hui devant Rome. Qu'il prouve sa valeur dans l'arène, ou qu'il meure comme il a vécu, enchaîné à sa honte. La foule rugit. Certains scandent ton nom, d'autres crachent ton statut. Le bruit devient une marée qui cherche à t'engloutir. On t'arrache tes fers. À la place, on te tend un glaive émoussé et un petit bouclier ébréché. Pas des armes de guerre, des jouets pour prolonger la souffrance. Tu les prends pourtant. Le poids du fer réveille en toi une mémoire enfouie. Le soldat que tu étais, l'homme qui avait appris à tenir une ligne. Tiberius s'approche une dernière fois. Son ombre immense sur ton visage meurt lentement. Chien, murmure-t-il, donne-leur un beau spectacle, puis il s'écarte. La grille de l'autre côté de l'arène s'ouvre. Le silence se fait quelques secondes, lourd, suspendu. Et une silhouette apparaît, un gladiateur armé d'une lance et d'un casque à visière, cuirassé de plaques brillantes. Pas un esclave, pas un condamné comme toi, un professionnel. Un homme qui vit de ce que tu redoutes. Il avance avec assurance, saluant la foule qui hurle son nom. Toi, tu n'as pas de nom. Tu n'es qu'une offrande. Le choc est brutal. Il te charge, la lance sifflant. Tu lèves ton bouclier de justesse, le bois craque. Ton bras tremble, le sable s'éparpille sous tes pieds. Chaque coup qu'il porte est précis, assuré. Tu recules, encore et encore, jusqu'à sentir le mur derrière toi. La foule jubile. Chaque recul est une victoire pour elle. Un souvenir remonte, inattendu. La voix de Caius, chuchotée dans la poussière des champs. Survivre, pas briller. Alors tu changes. Tu n'essaies plus de frapper comme un soldat discipliné. Tu frappes comme une bête. Tu ne vises pas sa poitrine. Tu vises son genou. Tu ne cherches pas l'honneur. Tu cherches l'ouverture. Ton glaive entaille la chair sous la cuirasse. Le gladiateur grogne, surpris. La foule s'agite. Un murmure d'incrédulité parcourt les gradins. Tu viens de rappeler que tu n'es pas là pour mourir en silence. Il revient à la charge, furieux. Son arme siffle à nouveau. Tu esquives de justesse. Tu roules dans le sable, le goût de la poussière dans la bouche. Ton bouclier est presque réduit en morceaux, mais tu tiens ton glaive comme si ta vie s'y accrochait. Le combat dure. Les cris deviennent une clameur, certains pour toi, d'autres contre. Tu sens tes bras s'alourdir, ton souffle devenir court, mais une étrange clarté s'installe en toi. La peur s'estompe, la rage devient calme. Un dernier échange. Il te frappe. Tu bloques, ton bouclier éclate en éclats de bois. Tu es désarmé presque, mais tu t'élances. Ton glaive plonge sous son bras, là où la cuirasse ne couvre pas. Le fer entre, le sang jaillit. Le gladiateur s'effondre, sa lance tombe dans le sable. La foule explose. Certains hurlent ton nom, d'autres vocifèrent pour ta mort immédiate. Tu te tiens debout, couvert de sueur et de sang, le tien et celui de ton adversaire. Tes jambes tremblent, mais tu tiens encore. Tu lèves les yeux. Varro ne sourit pas. Il te regarde avec une intensité nouvelle,
comme s'il venait de comprendre que tu étais plus qu'un jouet. Le héros s'avance de nouveau, les bras tendus. La foule crie d'une seule voix demandant le verdict. Pouce levé ou pouce baissé. Varro reste immobile, la main suspendue. Le temps s'arrête. Tu respires difficilement, ton cœur bat contre ta poitrine comme un tambour de guerre. Tu sens la liberté, pas encore là, mais si proche que tu pourrais la toucher. Et dans ce silence suspendu, tu comprends. Peu importe ce que décide Varro, tu as prouvé que tu n'étais pas brisé. L'arène t'a offert une brèche, une fissure dans le mur de tes chaînes. Le retour à la chambrée te frappe comme une deuxième noyade. La lumière du jour t'a déjà troué la peau. Le sable, la poussière, l'odeur du sang séché colle à toi. Les autres t'observent d'un air mêlé de crainte et d'un désir qu'ils n'osent nommer, voir si la victoire a rendu autre chose que des plaies. Tu avances en boitant, chaque pas une plainte muette. Tes vêtements ont l'odeur de la mort et du sable. On te rend ta tunique d'esclave avec une sorte de cérémonie grotesque, quelques plaisanteries de gardien, un cliquetis des chaînes qu'on remet comme pour rappeler l'évidence. Doria te regarde sans surprise. Elle a croisé un instant les doigts, comme pour compter le nombre de fois où la vie les a fait mentir. Son visage se ferme quand tu t'approches. « Tu es vivant, dit-elle simplement. Tu veux lui répondre que tu te sens plus vivant que jamais, que le sang dans tes mains t'a appris quelque chose que les nuits et les coups n'arrivaient pas à enseigner. Mais ce serait trop dire. À la place, tu regardes tes mains, le fer du glaive en souvenir, et tu ressens une énergie nouvelle, calme, précise, comme une lame bien affûtée qui n'a plus peur de trancher. Les jours suivants, la vie reprend sa mécanique perverse, pain rassis, travaux, regard des gardiens. Mais quelque chose a changé dans la manière dont on te regarde. Une curiosité chancelante. Certains esclaves murmurent ton nom, en tressant leurs souvenirs comme des filets. D'autres te tournent le dos, craignant que l'attention qui t'entoure ne les attire eux aussi. Caius, lui, est comme un feu fou. Tu as vu la peur dans leurs yeux, souffle-t-il un soir. Quand la chambrée s'était vidée des bruits des gardiens, tu as vu Varro hésiter. Un homme qui hésite a des failles. Son enthousiasme te plaît et t'inquiète à la fois. Tu sais que la moindre étincelle chez lui peut brûler tout le peu d'espoir qui reste. Mais tu sens aussi, plus profond que l'ardeur de Caius, une détermination plus lente, plus sûre. L'idée que la liberté ne sera pas une faveur qu'on t'accordera. Ce sera quelque chose que tu prendras. Varro apparaît parfois comme un spectre, pas seulement dans la cour, mais par ses décisions qui tombent comme des ordres de la nature. Il ne t'exécuta pas, il te renvoya au monde des vivants. Et pourtant il fit de toi un instrument. On te choisit pour des corvées que les autres n'avaient pas. On t'assigna à des travaux que seul un homme capable de se défendre pouvait accomplir. On t'ordonna de nettoyer les armes, de remettre en état des pièces de cuir, de porter des messages délicats à travers la propriété. Tout cela te rapprochait de la maison du maître, comme on rapproche un animal apprivoisé. Tu découvres bientôt que la pitié de Varro est comme sa toge, propre, mesurée, dangereuse. Il t'invite parfois. C'est un mot lourd pour ce qu'il est. À l'ombre de ses jardins pour t'observer travailler. Là, il te parle peu. Il préfère mesurer. Un jour, il te dit presque distraitement. Tu as survécu. Peu savent ce que cela veut dire. Certains appellent ça chance, d'autres talent. Tu sens derrière ces mots une offre et une menace. Varro ne libère pas, il évalue. Il veut savoir combien il peut tirer de toi. Un homme qui a hésité à te tuer veut maintenant s'assurer que l'investissement en toi rapportera. La première fois que tu sors des murs du domaine sous prétexte de travail,
le cœur te saute. On te mène à la lisière du village, puis plus loin encore, jusque dans une petite route boueuse où la ville commence. L'air y est différent, l'odeur du pain chaud, des enfants qui crient, des marchands qui haussent le ton. Un monde que tu avais oublié se déroule devant toi, vivant et indifférent. Pour un instant, ta gorge serre. Tu imagines ce que serait un pas sans chaîne, un pas qui ne chercherait pas de mur derrière lui. Mais Varro est loin, observant de sa fenêtre, et la permission qu'on te donne est une laisse plus fine. Tiberius t'accompagne comme si ta marche hors des murs était une faveur qu'il voulait savourer. « Tiens-toi droit », te lance Tiberius. En dehors d'ici, les règles sont d'autres, mais le fouet trouve toujours son chemin. Tu ris, un rire étouffé, amer. Tu comprends la logique. En te montrant le dehors, on te rappelle combien tu y es étranger. C'est une méthode pour accroître l'envie, la douleur, et par conséquent la docilité. Varro tient son prix bien plus cher quand il sait combien la vue du pain peut tuer. Les nuits deviennent tes seuls véritables alliés. Tu t'entraînes en silence, récupérant des gestes du soldat qui sommeillait en toi. Les muscles parlés par l'habitude reprennent la conversation. Esquive, frappe, mémoire du fer contre le fer. Tu n'es pas un gladiateur. Tu as d'autres techniques, plus sales, plus efficaces pour un homme qui n'a plus rien à perdre. Tu t'entraînes à frapper où l'on ne regarde pas, à frapper pour que la douleur tienne la place de la peur. Chaque répétition est une préparation, et chaque préparation rétrécit la marge d'erreur du futur. Doria t'observe parfois pendant ces exercices clandestins. Elle ne t'encourage pas, elle ne sait pas t'encourager, mais ses yeux s'adoucissent. Elle te tend un petit bout de pain en silence, un geste simple qui vaut plus que des propos séculaires. Tu le prends comme une bénédiction. Et la chaleur du pain te rappelle tout ce que ce monde a pris. Caius, lui, n'attend pas. Il parle, il hurle presque. Il rassemble des mots comme des pierres. Ce soir, dit-il un soir où la lune était mince, j'irai parler à 2 ou 3 gars au marché noir. On pourra avoir des outils. Et si on a des outils, on peut avoir des clés. Et des clés, on a des portes. Sa folie est une musique. Tu secoues la tête, mais tu ne réprouves pas. Il y a en toi une part qui veut l'idée folle, parce qu'elle est pure action. Mais tu sais qu'une action irréfléchie pour écouter la vie de ceux qui espèrent encore, un après-midi, on t'amène devant l'écurie. Varro apparaît, et pour la première fois, tu vois un sourire fin, sans joie, qui se dessine sur ses lèvres. « Marcus, dit-il, tu as montré des qualités. J'ai décidé d'un petit lot de liberté, sous condition. Tu te tends. L'expression « petit lot de liberté » te pèse comme un mensonge poli. Conduis le chariot du domaine à la ville demain, dit-il. Serre mon intendant. Fais-toi indispensable. Si tu travailles bien, considère que je t'observerai différemment. C'est un cadeau empoisonné, une responsabilité qui te donnera accès à l'extérieur peut-être, si la fortune sourit à une occasion. Mais elle pose aussi la corde plus haut sur ton cou. L'échec sera public et la chute plus humiliante. Tu acceptes. Tu dois accepter. Tout objectif demande des calculs, et la liberté ne se réclame pas. Elle sécrète lentement, goutte à goutte, comme l'eau qui creuse la pierre. La nuit qui précède le départ, tu ne dors pas. Tu parcours les images du jour. Varro qui t'offre le chariot, Caius qui trame, Doria qui frotte ses mains comme pour se réchauffer d'espoir. Tu sens la peur plus proche que jamais. La mort n'a pas disparu, elle rôde. Et pourtant quelque chose en toi
a déjà basculé. La peur n'est plus la seule boussole. Un désir simple, moins cri que la colère, prend place. Ce n'est pas seulement l'envie d'échapper, c'est la volonté de ne plus revenir jamais. Tu ranges mentalement les choses qui vont te servir. La route, le guetteur probable, la longueur de la journée, la façon dont les hommes se lèvent pour prier avant midi. Tu penses aux clés possibles, à la façon dont on éteint une lampe. Pour la première fois depuis longtemps, tu élèves un plan qui ne commence pas et ne finit pas par la survie immédiate. Il a une direction. Il a un nom. Sortie. Et dans l'ombre de cette décision, tu sens poindre un calme qui n'est pas de la paix, mais de la certitude. La liberté est encore une ombre, mais elle projette enfin une silhouette dans laquelle tu peux te tenir. Le jour s'annonce comme tous les autres. Le froid du matin, le fer au poignet, le bruit sec des ordres. Mais quelque chose dans l'air te paraît différent, une tension lourde, comme si la poussière elle-même attendait un signal invisible. Tu avances parmi les autres esclaves, la tête basse, mais ton regard glisse sur chaque détail, la position des gardes, la longueur des chaînes, le battement du cœur de ceux qui, comme toi, rêvent encore d'autre chose. Caius n'a pas fermé l'œil de la nuit. Ses yeux brillent d'une lueur fébrile, une folie ou une foi. Tu ne saurais dire. Il t'effleure le bras quand personne ne regarde. Ce soir, Marcus, plus d'attente. Ces mots résonnent comme un gong dans ton crâne. Tu ne demandes pas de détails, il n'y en a pas. La fuite ne se dessine jamais comme une carte. C'est un éclair, une déchirure dans la toile de l'ordre, et il faut s'y jeter. La corvée du jour te mène aux écuries, comme Varro l'avait promis. Le chariot doit être préparé pour transporter des amphores jusqu'au marché. Tu sens la chance vibrer dans tes veines, mais tu sais qu'elle s'accompagne d'un piège. Tiberius, bien sûr, est là, ses yeux comme deux clous fixés sur toi. Il ne te lâche pas d'une semelle, pressentant peut-être que ton souffle même est une menace. Doria, plus loin, nettoie déjà. Ses gestes sont lents, mesurés. Elle ne parle pas, mais ses yeux cherchent les tiens, et tu lis dans son silence une supplique. Ne te perds pas. La nuit tombe, lourde et rouge, et l'occasion surgit enfin. Le chariot est chargé, les gardes fatigués par le vin. Caius a subtilisé un crochet de fer, à peine plus grand qu'un doigt, mais suffisant pour faire sauter une serrure usée. Il se glisse jusqu'à toi, son souffle haletant. C'est maintenant. Un cri éclate derrière vous. Un garde surpris par un esclave qui s'est volontairement jeté sur lui, une diversion insensée. L'émeute naît d'un seul geste. Les chaînes se tendent, les poings volent. Le chaos se répand comme une traînée de feu. Caius t'arrache tes fers. Le métal tombe au sol avec un bruit qui résonne comme un tonnerre dans ta poitrine. Tu respires, libre, pour la première fois depuis des années. Cours, rugit Caius. Mais Tiberius est déjà là. Son fouet claque dans l'air, s'enroule autour du bras de Caius et le ramène vers lui comme une proie. Le surveillant le frappe avec une telle force que le sang jaillit de sa bouche. Tu te jettes en avant, ton poing serrant la chaîne brisée comme une arme. Tu frappes. Le fer heurte la tempe de Tiberius, qui vacille mais ne tombe pas. Ses yeux se tournent vers toi, enragés, et pour la première fois tu lis dans son regard non plus seulement du mépris, mais une haine nue, sauvage. « Toi, chien, tonne-t-il, c'est toi que j'écraserai de mes mains. » Il lâche Caius, qui titube et se jette sur toi. Vous roulez dans la poussière, deux bêtes accrochées. Ses poings sont des pierres. Ses coups te fendent la lèvre, font jaillir le sang de ton nez. Mais ta rage est plus forte que la douleur. Tu lui enfonces le crochet dans l'épaule et il hurle,
le visage déformé par la souffrance. Autour de vous, la révolte se répand. Des esclaves désarmés se battent à main nue, d'autres tombent sous les lames des gardes. Les torches se renversent, les flammes lèchent le bois des écuries. Le domaine de Varro devient un champ de bataille miniature, une fournaise où la poussière et le sang s'en mêlent. Tiberius tente de se relever, mais Caius, malgré ses blessures, lui plante un tesson de poterie dans le flanc. Le surveillant grogne, chancelle. Tu saisis l'instant, tu passes derrière lui, et d'un mouvement brutal, tu lui brises la nuque avec la chaîne. Le craquement sec retentit comme une délivrance. Le monstre est tombé. Caius rit, fou, malgré le sang qui coule de sa bouche. Tu vois Marcus, même les murs saignent, mais son rire s'étouffe vite. Il s'effondre contre toi, ses yeux déjà voilés. Tu comprends que son sacrifice était écrit depuis le début. Il n'avait jamais cherché à survivre, seulement à brûler. Pars, souffle-t-il, pour nous deux. Ses mains se desserrent. Il n'est plus qu'un corps dans tes bras. Tu cours. Tes poumons brûlent, mais tes jambes te portent, plus rapide que jamais. Doria surgit devant toi, haletante. Marcus, prends cette route. Elle t'indique une poterne rarement gardée, un passage que seuls les anciens connaissent. Mais derrière elle, des gardes approchent. Elle les voit, et dans son regard tu comprends. Va, Marcus, va. Elle se tourne, ramasse une pierre, une arme dérisoire, et se jette sur eux pour gagner quelques secondes. Tu voudrais crier, mais ton souffle est déjà happé par la fuite. Ses cris résonnent derrière toi, puis s'éteignent dans le tumulte. Tu franchis la poterne. L'air libre t'arrache les poumons. Devant toi s'étend la nuit, vaste, inconnue. Tes pieds martèlent la terre, tes chaînes pendent, lourdes encore, mais inutiles. Tu es blessé, seul, couvert du sang des tiens. Mais tu cours. Derrière toi, le domaine brûle. Les flammes montent dans le ciel comme une offrande. Les cris s'éloignent. Dans ton dos, il reste Caius, Doria, tous ceux qui n'auront jamais franchi ce seuil. Le prix de ta fuite est une tombe partagée. Et pourtant, dans ta poitrine, une chose nouvelle palpite. Une respiration qui n'appartient plus à Varro, ni à Tiberius, ni à Rome. Elle t'appartient, même si elle est tachée de sang. Les chaînes sont brisées. Mais leur écho, lui, restera pour toujours. La fuite a un goût qui n'est ni tout à fait sucré, ni tout à fait amer. C'est un goût d'air froid qui pique la langue et d'épuisement que rien ne comble. Tu as couru des nuits entières, traversé des bois aux branches piquantes, évité des routes, franchi des rivières où l'eau te gelait les mollets. Parfois tu dors 2 heures, parfois pas du tout. Tes plaies s'infectent, se referment, rouvrent. Ton corps se souvient mieux que ton esprit. Il te dicte les gestes qui sauvent. Le monde nouveau qui t'accueille n'est pas doux. Il a ses lois et ses cruautés, mais il est libre au sens le plus concret. Pas une promesse, mais un espace sans mur immédiat. Tu changes de nom, un peu, à peine. Les gens demandent rarement. Et si on te questionne, tu inventes un lignage anonyme, un passé sans histoire. Le nom est pour le commerce et les registres. Toi, tu apprends à recoudre une vie sur des lacets fragiles. Tu travailles, un peu de terrassement, un peu de charrette, un peu de coupe de bois. Les mains habituées à la houe trouvent d'autres rythmes. Parfois, au marché, quelqu'un te jette une pièce avec une curiosité polie. Parfois, on t'évite. Les villages ont les yeux braqués sur les nouveautés et les rejets,
Ils acceptent les nouveaux venus d'un air qui ressemble à une prudence vieille comme le monde. Mais la liberté que tu connais maintenant est ponctuée d'ombre. Les soirs sont les pires. Quand la lune monte, tu sens la poussière remonter depuis les champs, et avec elle, le souvenir des claquements de fouet. Le silence te trahit. Il te renvoie aux cris étouffés, aux nuits dans la chambrée, au fracas de l'arène. Parfois, tu sursautes et tu te retrouves à genoux, haletant, la main sur la nuque comme pour sentir le poids imaginaire d'une chaîne. Les images te traversent sans prévenir. Varro, sa toge, le cloquement du marteau au forum. Et chaque image est une pierre qu'on jette dans ton eau tranquille. Elle fait des cercles que rien n'efface. Tu essaies de racheter ton corps par le travail, par la fatigue. Le soleil est honnête, il brûle et ne juge pas. Mais la marque ne s'en va pas. Elle est là, sous la peau, comme une phrase qui ne peut être effacée. Les gens la voient parfois, un ruban blanc autour du cou, un sillon pâle sur l'épaule, et leurs regards se font rapides, embarrassés ou curieux. Aucune pitié ne vient d'eux. Ils ont leur propre chaîne, invisible ou non. Ta marque, elle, est une géographie. Elle raconte. Tu revois Caius. Parfois, c'est une image nette, son rire, son feu, le sang qui perle à sa bouche avant qu'il ne tombe. Parfois, ce sont des morceaux. Sa main se desserrant, son souffle qui s'éteint. Doria revient plus souvent dans tes rêves. Sa voix te poursuit. Va, Marcus. Va. Elle avait pris la place d'un monde entier quand elle t'avait pris la main pour te pousser vers la poterne. Tu as fui en portant plus qu'un corps. Tu as porté leurs morts, et ces morts ont un poids que tu n'avais pas prévu. Il y a des jours où tu te dis que la fuite n'aurait pas dû être solitaire. Tu penses à ce que tu aurais pu être sans ces marques. Un homme qui rentre, qui bâtit, qui oublie. Mais l'oubli n'est pas une chose qu'on peut commander. Tu as appris aussi que survivre et disparaître sont deux métiers différents. Tu pouvais désirer l'un sans jamais atteindre l'autre. La nouvelle circule. Forcément, quelque part, des voix parlent de ton acte comme d'un exploit ou d'une trahison. On parle de Varro, de sa fureur, de la persistance de la vengeance. Tu entends que certains patrouillent encore, que la toge blanche a peut-être changé d'expression, mais pas d'intention. Tu apprends aussi que la renommée, même sale, protège parfois et expose toujours. Les gens qui t'abritent regardent leurs portes quand ton nom paraît, hésitent. Tu apprends à mesurer la confiance comme on avance sur une corde. Un automne, dans un port où les bateaux grincent comme des bêtes fatiguées. Tu regardes la mer pour la première fois depuis des années. L'horizon te paraît immense, une promesse de saut sans retour. Tu es seul sur la jetée, les doigts engourdis sur une corde, quand un garçon du village s'approche pour vendre du poisson. Il a 10 ans peut-être, et ses mains sentent encore le corps chaud des prises. Il te dévisage un instant, puis pose la question innocente. Pourquoi as-tu cette marque ? Tu pourrais mentir, tu pourrais détourner la tête, mais le mensonge te fatigue aussi. Alors tu lui dis, brièvement, la vérité la plus dure que tu puisses offrir sans le briser, que la guerre t'a pris un nom et que d'autres ont vendu ce qui restait, que tu as valu moins qu'un sac de blé, que tu as fui. Le garçon fronce les sourcils, effleure du doigt la marque, pas par curiosité, mais comme on touche une cicatrice chez quelqu'un qu'on aime. Il ne voit pas de honte dans ton récit. Il voit seulement l'histoire d'un homme. Et c'est peut-être pour cela qu'il te répond, sans mépris, avec une simplicité qui sonne comme un baume. Alors raconte. Les histoires font moins peur quand on les partage. Les histoires ne te guérissent pas, mais les partager allège. Tu parles peu des champs qui ont brûlé, de la bague que tu as prise,
de la nuit où tout a basculé. Tu ne dis pas tout. Certaines choses ne sont pas faites pour être entendues. Mais le simple fait de dire à voix haute fait qu'elles deviennent moins tranchantes. Elles se transforment en quelque chose d'autre, en récits qui pourront un jour se mêler à d'autres récits et perdre un peu de leur pouvoir. Malgré tout, la nuit revient toujours, et avec elle, les voix. Parfois, tu entends Varro dans le vent, comme un juron qui roule entre les toits. Un rappel que la machine des puissants se remet en marche, inexorable. Tu as peur qu'un jour, un silence lourd s'abatte et que des hommes t'arrêtent sans explication. Tu t'es préparé à cela, sans savoir comment. Tu as appris à porter le moindre outil de survie sur toi, à connaître des chemins qui évitent les routes principales, à reconnaître un guetteur avant qu'il ne se tende. 1 an passe. 2. Le temps, cet allié idiot, te prête son manteau. Tu vieillis, sans cérémonie, légèrement, comme une pierre qui se polit, mais la marque reste. Tu veux croire qu'elle s'efface, mais elle ne disparaît pas. Elle change de ton. À certains moments, elle semble moins rouge, moins vive. À d'autres, elle te brûle comme si on venait de passer à nouveau le fer sur ta peau. Même si tu construis une petite cabane, même si tu apprends à compter les saisons, la mémoire revient, parfois sous la forme d'un goût métallique, parfois comme un bruit de foule qui hurle ton nom. Liberté ou non, tu restes marqué. Un soir, alors que tu regardes une petite fille jouer avec un ruban attaché à un bâton, tu sens quelque chose se détacher en toi. Ce n'est pas la paix, ni l'oubli. C'est une acceptation rugueuse et honnête. Tu comprends que la liberté que tu as prise a un prix que tu porteras toujours. Tu as la manœuvre de fuir, le corps pour le faire, la ruse. Mais il faut aussi apprendre à porter la culpabilité et les survivances. Il faut s'autoriser à rire, à travailler, à aimer, tout en sachant que quelque part un monde s'est écroulé et que ces ruines réclameront parfois ton attention. Tu penses parfois à revenir, à retrouver la peau de la terre qui a connu tes pas de soldat, à jeter la bague ou à l'enterrer pour ne plus la laisser être la clé qui ouvre les blessures. Mais revenir, c'est affronter des fantômes autrement. Ce sont les visages des vivants que tu as dû abandonner et qui te jugeaient peut-être. Tu ne sais pas si tu as la force de te présenter devant eux, la force de demander pardon à des morts. La dernière nuit du récit n'est pas une apothéose, c'est une petite cérémonie privée. Tu es seul sur la colline, face à l'horizon, le vent tordant les herbes. Tu sors une chaîne rouillée, celle que tu as gardée. Non pour t'attacher de nouveau, mais pour te souvenir. Tu la passes autour de ton poignet, la sensibilité de la peau te rappelle la douleur, puis tu la poses doucement sur la terre et la recouvres. Tu n'enterres pas l'esclave en toi, tu enterres seulement un morceau de métal qui fut témoin de tout. La marque, elle, reste. Elle ne tombera pas avec la chaîne. Tu te couches, le dos contre la terre fraîche, et tu observes les étoiles. Elle ne te juge pas. Elle regarde, indifférente, les petites histoires humaines s'allumer et s'éteindre. Tu inspires profondément, et pour la première fois depuis longtemps, tu n'attends pas un ordre. Tu acceptes que ta liberté ait un goût de fer et de cendre, que ta consolation soit imparfaite. Tu as volé une bribe d'air, tu as laissé des noms derrière toi, tu as acquis à la place un visage que le monde reconnaîtra comme marqué. La vérité est simple et lourde. Tu es libre, Marcus, mais tu es, à jamais, un souvenir ambulant de chaînes. Partout où tu iras, la trace de ce qui t'a brisé te suivra, discrète et tenace. Et c'est ainsi que tu porteras ta délivrance, non comme une preuve d'innocence,
mais comme une marque, un avertissement, une histoire que, peut-être un jour, tu racontes à quelqu'un qui n'aura jamais connu la peur d'être vendu. Tu fermes les yeux. Les images affluent. Doria, son dernier geste. Caius, son rire comme un suicide volontaire. Le sable de l'arène, la clameur de la foule. Elles frôlent ton souvenir et ne s'en vont pas. Elles ne disparaîtront jamais, mais elles ne suffosent plus entièrement. Elles coexistent avec le bruit du vent dans les herbes, avec le rire du garçon qui vend des poissons, avec la mer qui claque plus bas. Tu es libre et tu es marqué. Les deux peuvent tenir ensemble si tu les laisses. Et voilà, notre voyage s'achève pour ce soir. J'espère que ce récit t'a bercé comme une couverture de mots et t'a offert un instant de douceur hors du temps. Si tu veux continuer à t'évader avec moi, n'oublie pas de t'abonner et de partager ces histoires avec ceux que tu aimes. Repose ton esprit, laisse tes rêves t'emmener encore plus loin. Bonne nuit et à très bientôt pour une nouvelle histoire.